Gotna 1000 kali ganda. Tung sura sahat soarangku tu ujung ni portibi on. Naeng asa jomon badanku mamuji Debata tongtong. Tama do nasa hosangki hubaen pasahat Tuhan i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai tong do mamerengi matangku tu Jahowa, ai Ibana do manenet pathu sian jorong. Sai dompakhon ma ahu, jala asi roham di ahu, ai punjung jala dangol do ahu. Ho do ale Jahowa dihalungunhon rohangku, ale Debatangku naposo, ale Debatangku marhaposan tu Ho do ahu, sai unang paila ahu. Aleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, parasi roha jala na sumurung, na mandok mauliate do hami tu Ho sian nasa rohanami, ala dilehon Ho Anakmu na sasada i tu hamatean huhophop hami, asa unang mago na porsea di Ibana, alai asa hangoluan na saleleng ni lelengna di nasida. Tatap ma hami, ale Amanami, di bagasan Anakmu Jesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Sai sesa ma dosanami saluhut ala ni pelean na sun denggan na pinelehonna i humophop hami. Sai paeleng ma pinggolmu tu tangiangnami jala asi roham di hami, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Hata ni Debata, turpuk epistel di partangianganta di borngin on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 19, mamungka ma i sian ayat 8 sahat ro di ayat 15. Laos marsingkat soring ma hita manjaha. Denggan do patik ni Jahowa tau sipasabam roha. Sintong do panindangion ni Jahowa, dipabisuk do tobok marroha. Pita ni parsombaon tu Jahowa do na hot tongtong, hasintongan do angka uhum ni Jahowa, tigor do sudena. Naposo pe dapotan sipaingot do hinorhon ni i, godang do upa ni na mangaradoti angka i. Tung ise ma huboto angka i, sai sesa ma dosa angka na so huboto. Palua ma huhut naposom sian angka haginjangon ni roha, asa unang ahu dirajai. Disi pe asa lias jala bontor ahu sian pangalaosion na godang i. Ope sai lomo ma roham di angka hata ni panganganki dohot di pangkataion ni rohangki di jolo ni bohim, ale Jahowa, parpangala rohangku dohot siuhuthon ahu. Rohangki do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Ndang mabiar ahu mangalugahon soluki, nang pe tung gogo galumbang i. Pos do rohangki di Ho Jesus Tuhanki, ramotanmu sahat tu na mardongan pujipujian di Tuhan. Dipasahat rohanami na pungu on tu adopanmu pada di borngin on. Di na hupakilalahon hami do Tuhan pandonganionmu di pardalanan ni ngolunami ale Tuhan, apalagi tarlumobi di sadari on. Dibahen so do hami ale Tuhan manguluhon angka ulaonnami. Sahat ro di borngin on ale Tuhan, di bagasan hahipason do hami. Tarlumobi ale Tuhan, ditogutogu asi roham hami ale Tuhan, sian tonga ni bagasnami ro tu bagas ni natuatuanami. Apala di borngin on tangkas do ale Tuhan diboto Ho punguannami, apala di borngin on i ma partangiangan na nidok ni huriam sisahali saminggu. Alani i ale Tuhan, pasupasu ma punguannami on. Songon i ma ale Tuhan, saluhutna angka ruas ni huriam, torop dope ale Tuhan na so boi rap hududuhon hami, apala tong di borngin on ale Tuhan. Tu Ho do pasahatonnami nasida, asa Ho do mandongani nasida. Di angka dongannami ale Tuhan na di bagasan Lumeleng lam pasolhot tu roham ma rohanami, hombar tu hatam ma pangalahonami. Mari kita bersatu dalam doa. Kembali kami mengucap syukur kepada-Mu, ya Tuhan, penyertaan Tuhan, penuntunan Tuhan dalam hidup kami melalui hari-hari kami yang sudah. Hingga saat ini kami, Bapa, berkumpul kami di rumah orang tua kami ini untuk memuji, memuliakan nama-Mu, ya Tuhan. Segala perbuatan yang kami perbuat sesuai dengan kehendak kami dan kehendak Tuhan. Karena, ya Tuhan, yang tetap turut campur tangan dalam hidup kami, menyertai kami saat ini. Berikan kami kesehatan dan panjang umur, ya Tuhan. Kini kami mendengarkan firman-Mu. Ajari kami, ya Tuhan, untuk menyampaikan, mendengarkan firman-Mu ini. Biar kami setiap yang mendengar, jiwa yang mendengar mengerti, dan mampukan kami melaksanakannya dalam kehidupan kami sehari-hari. Kiranya firman Tuhan tidak sia-sia kami mendengarkannya. Dalam nama Yesus kami berdoa serta mengucap syukur. Amin. Firman Tuhan hari ini yang tersurat di Kori 1 Korintus. Ai haotoon do hata taringot tu silang i di roha ni angka na laho mago, alai hagogoon ni Debata do i di hita na dapotan haluaon. Ai na tarsurat do, huagohon habisuhon ni na bisuk jala hubolongkon roha ni parroha. Di dia na bisuk, di dia siboto surat, di dia na marhabisu, na parsinabung di tano on, na gabe haotoon habisuhon di portibi on dibahen Debata? Ai mangihuthon habisuhon ni Debata, ndang ditanda portibi on Debata marhite dalan habisuhon. Gabe dihalomohon Debata ma paluahon angka na porsea i marhitehite jamita haotoon. Ai na mangido tanda do angka anggo halak Jahudi, alai mangalului habisuhon do i ia halak Gorik. Alai Kristus tarsilang i, i do hujamitahon hami. Pargasipan do i di halak Jahudi, haotoon di sipelebegu. Alai di angka na tarjou i, nang Jahudi nang Gorik, gabe hagogoon di Debata dohot di habisuhon di Debata do Kristus i. Ai umbisuk do haotoon ni Debata asa angka jolma i, jala gumugu do hagaleon ni Debata asa angka jolma i. I do nanggo sahatna. Hata ni Debata na naeng porlu sitangkasanta di hita borngin on, damang nang dainang, i ma surat ni si Paulus tu huria Korint. Ala diboto si Paulus, huria Korint keberatan ai marhite silang i do dipillit Jesus gabe dalan laho paulahon jolma. Hirim do roha ni nasida haroro ni Mesias sian pomparan ni si Daud, sipalua songon halak, sahalak raja na marhuaso jala na marhagogoon na ro i. I ma di roha ni huria Korint. Alai dung dipapatar Jesus paboa na Ibana do Mesias i, Marhalode do ibana ro di bagasan toruk ni roha. Tarlumobi haradeon ni Jesus manaon haleaon di hau pinarsilang i, marsiap bagi manghophop jolma pardosa. Maol situtu do tarjalo roha angka na masa na targoar sahalak raja, na ro songon haradeon ni Jesus na sederhana. Ndang boi tarjalo pingkiran dohot roha ni sahalak Jahudi, jala haotoon do i di halak murid. Dipangido nasida do asa dipatupa tanda halongangan laho papatarhon hamuliaon dohot huasona, paboa na sintong do angka hata nang pangajaronna, paboa na tutu do ibana Anak ni Debata, Mesias na pinaimaima i. Halak Jahudi dohot halak Gorik maol do laho manjalosa sangkap ni Debata, paluahon jolma marhitehite hau. Pangke ma Tuhanku manjonali lui. Rohangki on dohot tondingkon naeng tumangihon Ho. Dison do na kosong on, rade tumangihon Ho. Ale Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na malutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparsilang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi di hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Rap ma hita mandokkon Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen.